Tëëkɛ nɛy ti jiök kɛ na. Ɛ Riek Machar mi ca wä lɛr kɛ jɛ kä duɔ̱ɔ̱r kɛn thiec ji̱n ɛmɔ tɛth thi̱n ɔ. Ɛn ja̱a̱ŋ ti kɔn ɛ dee rɔ̱kiɛn da̱a̱ däär näk rɔ̱kiɛn. Yɛn ji̱ IO bɛ kään cia bi ŋäth ni buɔ̱mdun, bia wä ŋäth ni buɔ̱m nɛni kɔ̱kiɛn. Bia wä ŋäth ni buɔ̱m kumɛ. Kɛ ɣöö Riek Machar mi yɛn kɛ jɛ ɛn kumɛ mɔ. Thilɛ duer mi jiääm cɛ la̱t. Thilɛ duer mi jɔc mi lä thiec ji̱n cop mi nɛn kɛ kä cɛ la̱t. Lakin kɛ ɣöö dhal kɛ jɛ ɛn kumɛ. Yakɛ jɛ Salva. Puɛ̈rkɛ jɛ Salva. Go̱rkɛ ɣöö ba guic kä siasa Salva. Go̱rkɛ ɣöö ba future ba riön ɛ Salva. Ɛn jɛn ba yɛn ba duac, ba yɛn ba duac, ba lɛl di, ba juɔc dɔɔr ba nööŋ, ba juɔc dɔɔr ba nööŋ. Ɛ ɣöö di ɛ ɣöö pua̱rkɛ jɛ kä yɛn ji̱ IO go̱rkɛ ni nan bia luäŋ kɛ ɣöö ɛ lëŋu. Kɛ ɣöö cäŋɛ dan tɛ gat mi ci nɛn. Gat ca rɔ cieŋ nɔa nɛn ɛ ruacɛ kä social media. Riek Machar nan mi ca wä la̱t kɛ jɛ kä duɔ̱ɔ̱r ɛn kumɛ nan. Ɛn kumɛ dee rɔ da̱a̱ däär näk rɔadɛ. Ɛŋu mi ŋot ɛn tämɛ ni mi diɛw ɛ ciɛ mi ca dee lät kä Riek Machar. Ɛ rɛy kɔn dee mɛ tɛth thi̱n ɛ. A ciɛ ni duɔ̱ɔ̱r dee lät kä jɛ ɛn kumɛ kä dee na ba la ɔ cär mi thim tɔ̱ŋ ca lät kä jɛ. Kɛ ɣöö mëëdan mëë cɛ ti jɔ̱ɔ̱r kɛ more than 7 month kiɛ 8 month tɛɛ kä thi̱ji̱n. Nɛy diaal a bi na a Riek Machar cɛ li̱w a iŋot ɛ tëëk a cɛ li̱w a iŋot ɛ tëëk di̱w ni na. Ŋäni yɛn ji̱ IO. Ma ca yɛ nyan ɛ ko̱r kumɛ kä. Cɔl ti kɔ̱kiɛn ti tɔ̱ŋ dee nɛy ti kɔ̱kiɛn moc ruac ti jiɛ. Biɛla wiaa nööŋ rɛy ruac. Kumɛ Junub inan. Kumɛ nɛn bo̱o̱kɛ ɛ Salva Kiir. Min lap ci wä bi stop dɛ Puɔl Nɛŋ. Thil mi nhɔk kä Riek Machar. Thil mi nhɔk kä Riek Machar. Ɛn ni ɣöö mi cɛ Riek Machar lät kä duɔ̱ɔ̱r puc. Junub derɛ kän thil kuäär ɛ nyɔk. Ɛn jɛn ŋa̱c ni jɛ. Lakin kɛn ja̱a̱ŋ ca rɔ kɛn dee mɛ däär ni däär. Ɛ yɛ Riek Machar ca bi nä ɛ yɛ ba nä gaar kä mi ɛ Riek Machar nä ɛ ba rɔ kɔn dua̱a̱c mac. Policy nan yuɔth kɛ ja̱a̱ŋ kä piɛth kɛ gaat. Ɛ ɣöö jiök kɛ kɛ Riek Machar ma cɛ la kuäär in walɛ. Yɛn ja̱a̱ŋ ti bia la kuany kä nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn yɛn policy nan yuɔth kɛ ja̱a̱ŋ ɛn. Ŋäni yɛn ji̱ IO la ruacɛ kä ŋi̱ ram mi latdɛ kä ɣöö ɛ lëŋu. Cɔl a lat rɔ car. I'm not in SPLM. I'm not in IO. I am in Base Foundation. But mɛ tɛm wäŋ ni jiäk kä yɛ yɛn ji̱ IO. Bɛ la̱rɛ ci bi dual. Even though te wäŋ jiäk kä SPLM bɛ gi lat cɛ bi dual. Aŋa liɛp.